मान के दो सर रिचर्ड टॉकबी ऑनरेबल एजुकेटिव मेंबर कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल एजुकेशन डिपार्टमेंट अलंगली के माथा तेंगपेन कार्बी आंगलोंग लपेन वेस्ट कार्बी आंगलोंग फरमान एजुकेशन के पा मेसेंजी पेन एजुकेशन अवेयरनेस कैंपेन पर थेपी पेन किताम तांगर नियान हमफांग असोंग KSA KSYC KSU ADSU DSU lapen Bengali Student Federation lapen kaprek Karbi Anglong arlo ki don hamphang song ben apong chingwai adulo hala bangso ka chingwai banglalo itum Karbi Anglong arlo education atimon ki pa mesenji aphan hamphang song doan lapen itum rat doan tame hala bangso education atimon ki pa che large long cirap citu dunang pen itum hong pi an itum chingwai lo kasi hala bangso ka chingwai ateng Karbi Anglong ki do asong an tame la bangso education ki pa mesenji aphan education awareness campaign long kado kawia song cirap dun popsi hala so hut lam chak chipilo kasi aprang si Karbi Anglong West Karbi Anglong ilitum 1530 so say school do hala bangso school long ilitum aprang si hala bangso school of performance pen chenglok hala bangso school infrastructure pen chenglok hala bangso school difang ma functioning ma hal hai aprang si litum atok anu litum hamphanga song pen cherapsi Karbi Anglong Autonomous Council Education Department mate honorable EM sir Richard Tokbi apen kachirapsi litum aprang si hala bangso kapre school long litum kidamji phan litum chisik chedang lo lasi pini bangelitum officially la bangso education awareness campaign quality education ki pa message pan officially pini ban ke chenglo kasi pini la bangso ke chenglong aprang si press media no nitum karungje poji kilalo ilitum ningkan siberang bong ilitum la bangso education system Karbi Anglong lo la thakji piun lasi nilitum hala bangso akemang tami tum isi ningkan thik polo mission 2025 quality education awareness campaign mission 2025 polo kasi la ningkan ke thomang bong Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen hamphang asong doan mate Karbi Anglong arat doan cerap citosi ini tum kosonsi kewang jilang ni Karbi Anglong lo mesen education atimon ke pa jap hekjima hal bang solong itum kacirap kacitu ke nangsol lasinon hamphang asong pen pini officially litum kaprek LP penon ME penon high secondary school tami visit po hala visit tangdet tame ilitum society tame ilitum ratum tame isi arpu the tando asi hala so arpu ke the tan manglalo ilitum thurpaksi ilitum labangso education atimon ke pache large long anutin tame cerap citu dunang GPC pini labangso press media long njepon lasi nilitum song doan tame un an ke bori po lapen Karbi Anglong Autonomous Council executive member honorable Richard Tokbi sir tame alang ni tame pilan bori po si hala so ke bori long ilitum jakong horang kadok kawe thudun paklo patang te ningkan ke thoma bong ilitum mesen result itum si theklong ji ma busi matha asi hala bangso education mesen nang ji pulong ke matha lo mangke nung ilitum kadok kawe nang ni puci pu pinda kacira pacitu dun ji pangsin ilitum pini kadok kawe hamphang song doan lapen ratcha ke song doan tame ilitum pini press media nu chumi ponlo pas pini official campaign ke chengpo ilitum West Karbi Anglong pe tanon pini nang cheng bom lo East Karbi Anglong pe tame pini labangso press mit tang dete nilitum labangso school visit bang cheng po hala bangso school ka visit nitum ko bani headmaster headmistress kon ke ther ke hab dam jigali hala bangso school akisum ko pilo hala bangso school long kopia joinis enrollment avedelo hala bangso school long kopia joinis performance memedelo hala hai akisung lam ka chini ji phasi dam acha hala bangso akisung lam chini bensi puthot nitum honorable EM sir Richard Tokbi pen kado kawi song don ingni thusi koso kopia school sa kisung gidolo kopia jongni si hala bangso school of performance heno daglo aku nitum je than to po second round talk zu po hala bangso teng si nitum kam claim po lapen la bangso a campaign pen anutina song tame isi mari hinini school ke itu responsibility che enam po bisaralam non KSA pen isi a branch for isi school upon responsibility pilo panta nikan ke thoma farman ke KSA isi a branch pen hala bangso school fan ke pame senji long ke litum nikan ke thoma ke odun thinang po
mati komang ni KSYC song pen isi ni kita school alang tum responsibility en lu petang te hala bangso high school along a performance mimetic kela ningkan ke thomang kong ke alang litum odun sinam pula sung da song si kapre KSU punon ADSU punon KYO KYDO punon Bengali Student Federation punon alang litum tabe high school tin along tabe alang tum responsibility cien po asi asong tin anu tin tabe high school tin along responsibility cien la ningkan ke thomang petang te nili ki matha tengke Karbing Long Autonomous Council atum ki matha je education ki pamesen ji po ki pache larlong ke litum ningkan ke thomalo mangke song tumta sitin high school si responsibility chi enu repotang te itum kache lara te mon manang jab da prang di phungi matha dam lasi mini ka prek khampang song tumda do alang litum betame alang litum ke claim ki damji labang so education campaign along alang litum ki matha alang litum ke claim ko anang deng si claim bon ujima alang litum beta pathana lasi non puthot labang so education awareness campaign along itu ma coordinator do Richard Uti alang ni pentame press media thengno la mangso amation 2025 ko pia posi ditum jeng honang kok ma alang ni penta ko than thuna Franci pini lonso press meet ke phalong ai che tong lo tum long press media korte tumong nai che tong lo lai tong tame ilhin pen kardom pa jirno pini lonso a press meet ke phalong lai an lo pini pen ke dam tang apor Karbiang Long Autonomous Council CM kai Dr. Tuliram Ronghang alang li hin pen si officially ke la bangso mission 2025 quality education awareness campaign la bangso putha ke launch pon lo bangso initiative kian pon lage Karbiang Long Autonomous Council IEM Inter Education Sir Richard Tokbi alang lipan si bangso initiative kian pon lo bangso initiative kian ponan ko kapang kailangan lo kidam tang apor Karbiang Long lapen West Karbiang Long long metric lapen HS along sitame litum result performance abang ki mimine ta joini kaita itum langnam lo pulote Karbiang Long lagi list performance along sidoji bottom long pensi itum ke top dun rong diti lase halaso along a change ke banji phan pulote ilitum isibet Karbiang Long Autonomous Council alang litum penta unge lapose alang litum a aim ke lahen lo Karbiang Long along hamphang asong doan students organization doan aga khaitin chipu pe pin pen isi chelang rapet pen lote ilisim isi change ban unji poselang to pen mang pun la selang tum akimang pon pen si pinil bangso mission 2025 la bangso quality education awareness campaign kado kabe Karbiang Long la pen West Karbiang Long ke doan hamphang asong pen chelang rapet si bangso mission pin pen officially isi akeng kam ke chejor pon ji pansi pin pen pangcheng pon danglo ya si pini la bangso press meet a true panel stame kado kabe phan ki pacheni kang tung bang kela han lo pinil bangso mission ke deng pon pen lage ki bangji ningkan ke thoma bhansi la bangso mission el toma objective bang ke deng pon lo ki bangi ningkan ke thomang bang ke Karbiang Long lapen West Karbiang Long kang sitame isi education and to atmosphere ke mission and to si bang pen iltum bottom long pe top dun dire laitum top level long pen itum isi angdeng isi competition long dodun po pe itum ning che thepon lo lasi abangso song doan sitame alang to penisi responsibility kian ponaing ke lahan lo alang tum lamangso mission lo just visit churche participant churche ra alang tum bangki si active role si play ponang ko asong tin sitame alang tum school of an adopt pon sila bangso school ki paching thura lo alang tum sitame un an pen jakong horang bidi sore pen alang tum cherap dunang ko lapen ke kiwangji ningkane thomalong pen ke labangso school ki permission je phan ke asong tin along se arpu dolo lain lor bangso mission objective ke lasila bangso mission ke dama pura long bangke school along thangat akasik sak ka bipinjia phansi hala ba instruction sitami ki pitang do ada dampen ilitum lamthe kang tang ki pudamji kali lapen ilitum school along dapen halda ilitum e ka chirap dunje phansi dampo mane alang tuma kisung ada ke dorde puphe upi mail tum kachini dami phansi damji halaso kachini ateng pensi organization pensi tami alang tum pen pupi ke cerap dun se alang tum pen labang so school phan ki permission ji halabang so longsi organization tin pesami RDP ponso lain lo pini labang so alam the nili hin pen la
kejai ponjia bangke jinon puthot pinil bangso me long kapre ka song pe tami dola alang tu me tami metang alam thege tipi pon ni pangsin ni tami apon pi pon নমস্কাৰ একেদিন পৰা যেটো এডুকেশ্যন লেভেল আৰু যেটো ৰিজাল্ট লৈ আমাৰ ইষ্ট আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ লৈ যেটো চৰ্চা চলি আছে এই চৰ্চা লৈ চিন্তিত খালি আমাৰ কাউন্সিলে নহয় আমাৰ সোসাইটি যেটো আছে এজ এ জেনাৰেল প্লাস আমি সোসাইটিত থাকা